Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna angka na masihaholongan, di hamu raja ni dongan sahuta nami. Saluhutna ma raja ni tulang dohot hulahula nami, sude ma tahe hita angka na marhahamaranggi boru nami, sude ma na mangkaholongi hami, di ulaon parsaoran rumah ni Ompu Atalia Doli on. Amang raja, inang soripada, mauliate ma di hamu dongan sahuta nami. Ahu tung boha adong angka na lobi hurang di hami, bona ni hasuhuton, lumobi ma pomparan ni Ompu Atalia on. Pos roha nami, hata ni natuatua do antong, Galas galu, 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 tung adong angka na hurang, na Debata ma diampuni na hurang. Alani i ma silas roha nami di hamu dongan sahuta nami, patulusi hamu angka na tongtong taena, dung marujung ngolu Ompu Atalia on sahat tu basa. Pos roha nami, martangiang tu Amanta Debata, sai ditambai ma angka na uli na denggan di hita angka na mardongan sahuta, dilehon hahipason, pardalinan, pangkordion, dohot nasa angka bagaban angka parsahiton. Sai boi hita antong masiparidungan tu angka tingki na naeng ro di angka ulaon, las ni roha manang arsak ni roha. Mauliate ma hami, mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu, natuatua ni huta nami dohot sarikat huta nami. Di hata na uli, hata na denggan, angka pasupasu tangiang na pinasahat di hamu saluhutna horong ni tulang hulahula dohot sude ma angka na mangkaholongi hami, mamasumasu antong Amanta Debata, sai ampe ma i di parsaribuan nami, tuat ma i di amana nami, ampu jala adi ma i antong di ampuan dohot di adingan nami. Dohonon nami ma hata pangampuon i, na sai marjulak do marjulak siabatu, julak na i tinahu ma i tinahu dabu-dabu. Hata panggabean parhorasan dohot tangiang na pinasahat ni hamu saluhutna mangkaholongi hami, ampuon nami ma i tangkas martonga ni jari. Baen ma i di hamu bona ni hasuhuton nami, asa tampu ma na uli, tampu ma na denggan, pinasahat ma parjolo tu hamu pamoruon nami. Parjolo sahali, mauliate ma di Debata Jahowa, ala tangkas do sahat tu tingki on pasupasu ni Tuhan i, tapakilalahon, jala tajalo do i di bagasan partondianta. Di hamu na huparsangapi hami, raja ni dongan sahuta nami di saluhutna. Nang songon i di hamu na huparsangapi hami, horong ni hulahula nami dohot tulang nami di saluhutna. Mauliate godang do hupasahat roha nami tu hamu raja nami nang soripada, di angka pambahenanmuna tu hami keluarga ni Ompu Natalia Doli. Tangkas do tutu raja nami nang soripada, di saluhut di na mulai hita di acara parmonding ni natuatua on, marnangin langka olo hamu saluhutna mandapothon hami bona ni hasuhuton. Alani i do di hamu dongan sahuta nami, so tung marnaloja hamu raja nami nang soripada, di na laho manuturi hami saluhutna pinompar ni damang on. Ala tangkas do adong do hami di na jonok, adong di na dao. Alani i do adong hata ni natuatua mandokkon, manis do di na pangkal ni toru, alai tumombian do di nasa nangkin markota-kota. Taduro do na mardongan sahuta, na mardongan tubu, na mardongan hamaranggi, na mardongan sahuta, nang pe godang marga. Alani i do pos do roha nami di hamu saluhutna raja nami, raja ni dongan sahuta, nang soripada, di saluhut angka pambahenanmuna tu hami keluarga ni Ompu Natalia Doli, tarlumobi ma tu hami. Ndang tarbaloshon hami di saluhutna angka hata na uli na denggan pambahenanmuna, Tuhanta ma na mambaloshon i. Di pos ni roha nami, di tangiangta di saluhutna. Suang songon i ma nang di hamu di horong ni hulahula dohot tulang nami, mauliate ma lambok pusu ma dipasahat hami tu hamu raja nami, tulang na burju, di pambahenanmuna, di singkat ni loja nimuna, lojamuna, di niang ni langkamuna, dipatudu hamu do holong ni rohamuna, marbere marpahompu tu hami pinompar ni beremuna pahompu. Raja nami, tulang na burju, pos do roha nami di saluhut hamu do panuturion di hami di ulaon di hami pamoruonmuna, beremuna pahompuna, tu ari na naeng ro nang tu saluhut angka ulaon ni damang on. Songon i ma nang di hamu sian Departemen Perhubungan, mauliate godang hupasahat hami, tarlumobi ma di hamu sian Pemuda Batak Bersatu. Di saluhut pambahenanmuna sian Pemuda Batak Bersatu wilayah Siantar ataupun wilayah Simalingkar. Mandok mauliate do hami tu hamu dongan sian Pemuda Batak Bersatu, Alani holong ni rohamuna do dipasahat hamu angka parbue ni holong tu hami. Suang songon i ma nang di hamu sian Persatuan Ikatan Pemuda Karya. Dilehon hamu do jala dipatudu hamu do holong ni rohamuna di saluhutna pambahenanmuna tu hami. Alai pos do rohanami di tangiangnami, di tangiangta saluhutna, Tuhan ma na mambalos di saluhut angka pambahenanmuna na uli na denggan. Rajanami, tulang na burju, nang di hamu raja ni dongan sahutanami, inanta soripada, pos do rohanami donganonmuna hami di na laho pataruhon damang on tu inganan parsatongkinan i di daerah Negeri Hosar. I do pangidoannami di hamu saluhutna raja ni dongan sahutanami, nang songon i di hamu inang soripada. Pos do rohanami di hita saluhutna angka pinompar ni damang on, sidok mauliate di hita saluhutna tu raja ni dongan sahuta nang saluhut inang soripada. Molo tung songon on pe panjangkonnami di hurang na lobi na hubahen hami di ulaonta sadari on, adong do i. Alai mangido maaf ma hami, marsomba jari-jari sampulu pasampulu sada simanjujung. Marpamuati ma rohamuna di hamu raja ni dongan sahutanami, inang soripada, di angka pambahenannami na hurang lobi i. Alani i, pos do rohanami di saluhutna, di saluhutna, Tuhan ma na mambaloshon angka na uli na denggan di angka pasu-pasu. On pe tutu, hupasahat ma tu ompung, ompung ma na manimpuli di saluhut ulaonta di bagasan tingki on. Mauliate, mauliate, horas ma di hita saluhutna. Jadi mauliate ma. Ingkon dengke-dengke bulung i rata-rata. Hata pasu-pasu, tangiang na sahat di hamu saluhutna hula-hulanami dohot raja ni dongan sahutanami. Sai pasahathon ma Amanta na martua di banua. Saluhutna na tuhun di omen na lote. Asa hata manggabean parhorasan na pinasahatmuna, sai unang muba, sai unang mamose. Asa sahat angka na uli angka na denggan tu pomparan ni damang on, tu na tadi dulu. Sahat ma suhut di lobang tu bontean. Nunga sahat ulaon saur matua ni ompuna tadi on, sahat ma hita leleng mangolu, sahat jangkon panggabean dohot parhorasan. Songon i ma pangampuon sian hami bona ni hasuhuton, pasahat hami ma tu hamu raja ni dongan.